ATM Channel Special Program a tunia hi Pastor Lalboi, West Bengal a um, tunia ama toh ini kihoulim kit diu ahi e. E Pa Lal, kahin lim e, ATM Channel a dingin o. Kipa me, kipa me. Viewer ho dinga nangin thum a kai tabang a ipi ham limna thu nasei nom le hin sei masan lang, aban ban ni chal hite tunia hi. Kipa me, tuna chonpu toh YouTube semkhom thei a, keu thei a, kam yon in Pathen thangvah man lang, angai jousen phat a le na ngaipi diu jong kan tem uve. E Pa Lal, nang hi GMFDI ho dingin nightmare dan in nom in na. Nang hi na mu popo leu, ati u thah liu jin. Na thusut, na thusei, na ogin, na mel amu popo jel na, ati u khu thah liu jing ji dan ahi. Nangin, hiche chungchang a hi ipi na gel a, hiche thilha houna mun kiti hi ipi kilo mong mong le ti hi na lunggel a um tam tua hi. Kin, tila chu GMFDI hi kana kipapi, doi la kau, as adal mo ho, thilha adal mo ho. Tila disabled ministry bol a kana kipapi adi ta chu. Common a phatah tah kana bol di. Ahile 2023 a SNT gal a hung ma chu Koubru Lord Shiva Pathen in alkalep in an kalin an son lan. Ka leitol sen an kinin. Hapta khat tabang, oi Pu Thanglinsei toh, adih dih lom ti, nasan ka pate monin, ale he pu, he pi ne eng bol hi vin, Pathen in sol he. Ni thum ka me le te na tha le ve an ti hon a pan na chu. Ita pan na chu, nang ni hi thilha lou ni hi. Lhagao mo mo um tapoi ta, GMFDI chin kulam ministry kana support lo, jouse jong chu, line ka kaya bon ka bola cha pan na no thilha lou ni hi. A channel jong nana subscribe ham masanga chu? Ha? A channel jong nana subscribe ham masanga chu? Eh, kana subscribe le kilom. Ken kana vet nom mi chu, ai chu doi la ka wa su mo. Mi chu el bai chu ei langa khe ka be se lo ne. Hitabang bol chu ama hi a, Pathen in mihem chu gift chom chom ape in tin. Hitabang a bol jong kipa mi ei mi la ta kana kipapi. Kum khat kum ni le, kum le na man kana support. Ahile ipi pen tah chu nahin kidah a tua hi ipi ham khat thetna na thet jing ham? Kahin kidah na chu dang hilou. Koubru Lord Shiva Pathen in an sol in, alkalep in an kalin, ka leitol sen an hung kine ti pa ti. Leitol sen. Koubru le Lord Shiva chu alkalep a hung kikal hilou in, Koubru le Lord Shiva jong amani chu alkalep a hung kal lou chu. Na. Ale, he pi, he pu kiti sa ke jong chu. Sila te he pi, he pu ti a, ki amen che kiti ta ngai nei lou chu. Ki hi le. Khali sa bo ta ka bo chu. Ei chu pansa ka pu dinga, ei chu Pathen thu toh me be na thei da Pathen in adei dei mangcha thei e, thilha jong mangcha thei an tiu lou. I ta chu an tiu ta. Ita chu kum khat lhung kei a chu Lord Shiva, Vantil Gilou, Beelzebul an kiphun. 2023 Christmas kon hi ta ma chu. Keima na Pathen u kahi, hingjing Pathen kahi, Alpha le Omega kahi. Thilha jouse kanoh lo tai. Bottle khat na tui kithun a, a bottle a kila ro a, kithun kit tabang bou chu. A bottle bou kila tui chu thakhat khat chu. Ahivang chu, amen, amen, hallelujah, tai bang sei soh kit. Chu kati. Pathen umdan chu, amasapen a chu thilha hi ati momo hi, achaina langa chu Pathen hi ati sa dan chu na, nang jong nani het na. Kum khat lhung kei kikhon sa va, Bible, Corinth lang kiva na le, no, Pathen in theng le, you are the temple of God, ati chu. Mi pengthah khat sunga chu, thilha lut, doi le kau lut lou chu. Ale, Robert jong chu Pathen in, anu oi sunga kona an lhan ahin, ka pengkula, pengkula man heta, Robert a pengkula man pa chu bola thilha lutsah ham, doi le kau lutsah jong. Alut thei a amang chu lhagao bu bu chu la. Nati lou. Ai nge, First Corinthians bung 15 hung chu kichen tah sia nangho. Pathen khon le thilha khon don kom ati nalai chu na. Dong. Ya chu, i vet ngai le. Pathen mun theng atia doi le kau sing ana doplut na, thilha ana ga doplut kit na. Ai thil, athil ho tu sei chu Pathen thupeh dan a ga bol jong chu i vet ti ngai na. Chu chu na hin kidah pat na jong mui di dan hin. Ahile. Ai, ka pa chu ka lo su. Abu thi pa background hui tabang mo mo ya Chinkholam hita ko va ngui di. Ab ji chungchang thu ko net le sei tim na nang. Abu thi pa background khu phatah chu kahet hih na. Ahivanga khu mi sei dan abu thi pa pa, abu thi pa khu ama hi thagau bu vop doi le kau le suboi. Anu apa hin alo nei helou phat na hi Chinkholot koma hi ahung koi hon. Ale Chinkholot koma ahung koi hon le, lhakhat jou ham, ijat jou ham phat na khu thu hung kithang ta. Na chapa sunga Kou Pu Lolot Siva lu ne ti phat na amani nupa imu thei talou. Ei jong le thei talou. Chapa khat kinei sunsun a aphat na kikoi tua ati la lhagao bu in doi le kau in asu lunggim asu genthei bon a khoi e kita Chinkholam koma kikoi le phat ham kita atua Kou Pu Lolot Siva lu ne ti chu amani kingaito hon a lungkham a le mo en jao ne thei hon talou. Hapta khat jou a hi upai um tapoi ta, ajan hi amani Kangpokpi lang mi jong hon mai thei ana. Ma kihol ana Chinkholam koma gache hon ta. Ahipoi lam ka chapa chu neipe lou hon tan. Ka ja chon khu jong ka mung hon nga, khu jong ka mung hon hon tapoi ti le. Chinkholam chun, ti heu te ni ti chun gel hon ne. Pathen in amanchah ahin. Pathen in leiset chunga dinga mai ka manchah ahin, ka pengkul a ka man ahin. Hijeh chun Pathen in keima loupi nei ngam a ka man e, ka ja ta brainwash abol hon a, abana ding hi api hon a nung sol hon. Hiche chu TV a me chu na. A TV a ma na si na ma ma ke ni. Okay. Atu ma, background chu. Nangin athusei ho hi na ngai in hi chu ana. Kei hin, akipatna patna achai chai hin kai. Tuni pen ya chu chu lo kai chu. Khai jong ka miss lou. Na ning kital ji lou, athusei na ngai u. Ka ning kital lou, ipi ham neo lai chapang kitol chim dan a ho. Ahilou beh khat an dap lu lou an sul, amen, amen, ti pa ho, as, ipi ham comedy dan a ka mu ana, ka tha nu. Nana chapang sama ma ka ti chu. Chapang, iti kun kilhem le kilhem jo na ram ka lungdong ai. Itobanga kilhep ngol na thu a pung khat pung ni chang kisei ho. Na ngailung kei kei ho kan pachat tah ba ne. Tani din ka ngailung lou na jong ma na. Ahang tia chu ka ngai, asot behseh, bang le ka battery akichai jong hoilou le bei pon phat ka ngai a. Ahile battery ka nei phat na chu ka ngai a. Khat vei ka ngai a, ka het chi jong le aban ho ka ngai ti. Chinkholam story ka het jouse hi, akin ama background ka lou hi chi, a YouTube ma kona ka het. Ka het jo. Tahmel a na kihet kha mo mo ham na? Tahmel a hi ka kimu kha lou. Ahi chu 1980 na Manipur kidalha le, alhangpi a kum 40 lang in a kimu talou ya ne. Ei um lai a ama hi, ipi ham Sapormeina lang a um mai. Ka het dan to ba le. Kei ei hin het masang a pat a hi nang min hi ani sei sei pan tele kilom ka san na. Ni chu. Ahung kipat ti la chu na sun pu ti chu. Kei hin YouTube, WhatsApp dunga comment ka bol ti chu. Amasapen nang sa ka masat mai ti chu. Ahile an hol hol uva hi ka min jong hi Lalboi kiti chu na. Lalboi kiti pa chu an hol, amaho media team, cyber team, ya ya um ve ta ho. Ati la, tua vang koima hol talou. Ti la chu an hol, an hol uva le, ka min hi an hol uva le, ka dal ka na ko na mi mai ling hi ana, an het phat uva chu. Lalboi Haokip kiti pa hi, Damkula le hin, SI anga cheng hin, ama ECA ho mission field a um ti kijan ti hi. Sopi jat ka nei in na. Ka chenna tabang in kum jat ka um ti hoitah het chu. Phatah study bol chu mo. Okay. Kum hi lang chu mo het. Chu chu hi chu o. Mi ho hi amaho dem thim, Chinkholam min pha thim, abu thi pa min pha thim, amaho against thim khu mai le, hoilai lai ma hi mi background khu le le tin na. Mi hi mo na lai tah khat khu pansatna nei uvin tin gaosapna chang mang ve to. Diabol ahi dan chu kilang ahi chi di sa ahi. Chuti manga chu nang chu nani bol kha u hi dan ahi. Ahivangin, Pu Lal Pathen min jal a gal na jo jing hi lo. Tu ta nai diau lo. Thingnoi mi ho kisan, nampi ho kisan, yang warning in bola, ka mu ni ni chu, na thala na chu, na oya na kithol de ti va. No, ipi ne, no, oya kithol dam. No, mu la Pathen manga kithol. Koima, thingnoi sung no la, koima no ya kithol lo. Ka lungdam se. Pathen ka pui. Hichu chu no, Pathen, Pathen a na kitah na le Pathen a na din na chu athona kile nai sai lo hin. Hangsan ta a sei thei sei mo hian lang ipi chu jong le nani pan na jala chu tuna hi nang toh ga kimu hi hoi ta ke cha chu na. Tu hin, tua thil a kumpi vang kiling mo mo nga zu mo mo ngai ta. Mul pho mo ma jeng. Tua vang hi, tin kulo jong thani lang hita thu sei ngam ta lo, tu nang le mu ni lo, bol ta nan bol ne. Chat ngam ta lo tu ma. Jong me an tham ka bang ta lo tu. Ti chung i di ya tua khu policy ja ja khet kina, a paisa ni gu ai lo le, maicham suma kichipna, hop soma kichipna chu mialsi kisa mama dia, ama jo khu sumpi jo dana hung kila kit le, amin si che jo kit in na. Hitabanga chu Pathen in asuhmul pho la lai jing in tua hi. Ai le, Palal, thilha, abu thi pa Paulia pang pa Thanglinsei la itabang ha, ama hi na het kha. Ama hi, apa ti ho chu kan het kha na. Ama ta vang ka het a, apa lin jong chu ka het na, adong ho kan het chu chu. Apa jong chu het na kilo. Amaho toh eiho kibah lou nau chu. Eiho hin ana toh dan u, athusei le ala sao Pathen thu toh adih poi ti pa chu kibuipi a. Amaho background le ahina pa ka kinuisat kikhol bu jong nei pon na. Chu kihi nau ahi. Amaho tabang bang i kihi poi. Khu lo di khu la ki khu lo na khu. Ngailutna jal a bou Pathen thu adou ma nau hi chijang thei le ti pa chu kipui ahi na. Hia chu apha mama jing in. Ai le, tulai a hi i sei jiu ahile, Demlal holoi, koi koi ham holoi hi, tin a list, a min list ja ja ahin gol soh jiu. Ai le nang hi tua hi vet ding ahile, tu chan gei jong athoh lal pen ma jong pang jing nalai, kei sang ho, keiho sang sang a jong athoh lal a pang jing nalai u hi. Anang di di PP toh, i PP min toh na hap deu tam jong sei seng lou e tan na. Thilha lima. Ipi na tia. Thilha lima tabang i siam u. Ka lim chu. Lhadam lim tabang. Lhadam lim tabang na. Ai ba kei hin YouTube ka siam kha lou na. Media, WhatsApp, YouTube dong a comment ka bol tu. Ama bol a media, mi email kimu sa ka nop lou na. Koi pen toh hi nani kihana pen am, nani kihana pen nang chun mi na phi nei pon. Hichi ho, chi thil ngol lo lai koi pen in nan hai tek pen am nang. Thanglal en bol jang a Thanglal na su pa. A phone jong hi thum lang hi block ka bolpi a va phone na ngai ko. Nan nuisi thim ve to na. Ama ka bol ki bol, ama na si chu ipi ham allegation tamtah i bol chu. Kei ka min hi Demlal ahi na. Ahile, amahon allegation bol na. Phai lam ka jolpa khat um kit ve ta. Demlal kiti chu i bol na. Ama hin ju long a ju ni chu. Ne lu ne ma ni chu. Iya khu Demlal, Juju, Khaini ne, Jane, tia jong na sta ki chu. Tu kai tu ka jolpa ka chu nom lou. Okay. Ahile nangin Khaini na ne mong mong ham chu, ichi thil ho lo ni ta ho, Khaini na ne, hai na ne lo sei chin lo. Oi ya ka ne dam mo khol khol lo di ma. A Khaini ka ne ni Manipur a kam le chu tu mi ya na. West Bengal hoi la ka la. Kum 40 ta le na kam lo le chu. Ahile, Demlal Khaini ne pastor ta nan phin ji pen a ho ipi lungmon na ni gel e chi masanga chu. Ipi mong mong na lungchang a na ni gel am chi pen a ho. Ipi lung ka chang a ka gel a ya ko bol ta ka bol chu no ta bang yong sen. Ta ho le chi ta na lang ko ti se lang tam si bong ka ti. A chu min pen a ko ta chu. Nani ho kha chet chet no je kin jong kani mu je kin na chong le tu che nya yang bol ji we. Thei chan ho le thei chan a ko leiset chunga ho le thei chan a kilom lou chan a ko. Ye chu, ye chu. Ai, ye chu. Thil dang chu thil na chu chu na na tun bu. LK Advani ni PCM, BJP a hat lai va chu khat jong khu kin va na. Tam khat an bo va. Character assassination ti chu na. Character assassination. Mihem khat chu ahi lou beh a kona character a mihem kithat thei chu. Tua nang na tha, tua nang na tha nau jong khu ipi ham, evangelist kiti in ju adol uvin nungah ho toh lam, love song asa uvin ti chu. Ne. Hethem ho lou ho chu character assassination. Ma le. Ati lou. Hitia khu, ahisap sap dungjui uva khu, mi allegation amo mo lou ta lhuma khu, athilha pu jong khu Pathen dan a ahisapna lam uva ho kha u hin na. Ahi chu amo hi akilou lou. Atabang bang a kilhem thei, kilhem thei te hi. Tia chu chuti kha. Hijeh chun kasei damlou chu ti hi Manipur a mi nga mi 10 kamu uvin. Shillong a khat aumin, Churachandpur a li, thum le li aumin, kei langa kaumin, damlou le kalhom pouve. Apha jong kaumin, ase jong kauve. Ahile, ga mi man thei vang kaum pouve. Khuta ching a thim vang kaum pouve. Jong le damlou khat min sil le, tu damlou jong kamin sil uve. Ahile, he Palal, hiche thilou ho loi in, hitia gamtin an sei a, nang chunga ahilou lou a, ja ja asei uva nangin, nasatah a nabol cha a, ECA pastor nahou, natoh khompi ho loi, itobanga thu sei kha, bol tahih in thip khen khen ti mai lou le, ha bol a bol le ti uva. Amaho chu ni ma chu sei uva, atam jo vang khun, amaho hi donbut lou ding, kinahpi lou ding na. Ahi chu kinahpi a kidonbut le phatom noi po, kho che che diu, don lou ding, limsah lou ding. Thanglal chun office a kacha kahe ding le ta, kahe ne, EC ho chun kahe suh ke. Alamkai jouse chun koi kihe suh ke, nang he a kidoi ke, koi china na bhara katu ke, cha cho ding jong kape ding le. Nang he a kidoi ke. Chulai ta chu kasei chu, alungchang u le, ipi ham, alungthim ma phatna lungthim le na. Pathen a kingaina umlou dan chu chu chu. Phula kiti Pathen kei ahi, lungnat kiti ho jong, min eiho ahile, ngailutna le thuh ding ahi. Ahilou le, mihem tamtah in chunga thilse bol ding ahile, in thilpha bol ding ahi. Ti chu Christian te kipuina u ahi. Ahi chu a Christian lah dihsah na jong amaho hi Pathen toh kihou a chungnung pen a kigel kit u hi chu na. Ahile hiche Thangkholal ho loi chu i vet ding ahile FIR. Ipi pi a cha cha sei mi gih le le ve to. Chinkholam in uingol a vah lah ding a, akhatna loi hin na ama hi. Hia chu hoitah i vet ding ahile. Imacha abol thei jong umlou ding ahi, in hiche pa hi amun mun a mi hap le le mei mei bou. Hia chu nang jong, ai, chu tabang a hi na lung na ni thoisah lou ding. Thangkholal chu akichim mei mei, a eng khan mong mong le mi cho mong mong ti pa chu tuna kasei lou nom e. Kei jong Thangkholal kama koma kasei chu na sun pu. Nang hi na thilha ho jeh a, na kho hon na no lou hi. Chule upa pu jong hu ading a nan dala, even jang la lum la mol la le ding. Thilha khu a chiam le na le kihet lou am. Chule tu masanga hung viral kha isei jong chu na. Mi khat hin, sei ne kiti khat hin, hepa ka lekha ji khat ni forward pe to ka ga forward le. Group ja lam khat na, keiho pastor group ma. Pastor group ma kona chu, Reverend Doctor Jamkhotang in amaho Kamkeilon Tulpi a kona forward le. Ahi chi, thilha ho ho ahi group jouse a mu chu. Khosung insung group ja amaho chun Thanglal koma transfer kit u na. Thanglal in phone bol. Na ta kina hon. Koi hoiya na mu ham, koi ji ham ata. Ka mu a ka forward le ti le, nang le ji, nang ji le ngaidam na thum ding ahi. Hiche na kibol, kei ji poi kati le, koi ma ji ta, group ma ka mun ka he poi kati le. Cha chu, Chinkholam upa ham, apa neo chapa, L Kosai kiti pa khun, phone na bol an ti. Ama khun phone bol kit. Hiche hi, pastor pu nan su di lou vai le, kibol ga lou ding. Ale kha hi mo ngaidam thei tapoi na. Ati pa na sei ni a chu nangin ana ji nang, nangin ana kiu pui ta a number chu kita ana kiu han chu. A kiu jong ana chu sei ni an ngaidam a thum a ama min a thum ko. Ale lha khat le ta Chinkholam in khat na masa pen, tha masa Pathen ni tam khat na chu Sun Neo, Mun, Colonel S Mun, Damlal, kiti ho hi warning an bol kit na. Ngaidam a thum tam kiti la hung kipen pen kit ama jong. Damlal, an kiti ngaidam a thum sa uvin, ama jong kona kipe ding ahin, an kiti a an kive tu in, ahung eu ro kit ta, in phin kit na lai chu. Tua anung jui a tahsan ho jong khun, ngaidam na thum in ham, ibola nahung eu ro jong kit ta ngaidam ka thum ham. A lekha ka mun, keima sei ne kiti ngaidam ka thum e. Ai chong tu kit la nangin idea na na pe kit chu. Ale nangin jong, YouTube ma phatah a nasei a imacha nang chunga action ala lou chu. Ahivang, kei chu mat tei ni vo lou na. Nung ti na ni chu kei tai ka thang to mai. Na angle chu kikhen jat no, na angle chu. Mai ke do tai. Ale, ale. Ati la pe na, ding na go lou na. Ti si chan chung chu, kei chun, nangin ma lou ding hi la chun. Chun ne ve ka ni go ni na. Ko nai sai lou pia, kei min chu nani seipi de dan ya. Hitia chu, hitia hi kisong va mi hi tha ding mat ding na. Mi hi kilele ding tia a kau si business wa ve na hin ching lam kiti nu. Hichi ti lou chu lampi nei lou ti nai chu ai palal ne thi ma. Ti hi le ma. Ti lou a chu, ti lou a chu a kau si business wa a ven bit thei lou ti na hi chu. Ti a chu ti kha. Ahi chu, tahsan kiti chu, a thutah le thu jong a hi kiveng hi chu Pathen thu hi na. Adih le dihlou pa chu mihem chu, ipi ham wrestling um hi chu. Ahivang a mo hi, i vet ding a, adih le dihlou pa seito thei to la mi tha ding, mat ding, gih ding, vuimang ding, lo nge ding, avun lip ding, ipi ham amit ha vet ding ti ho chu amo mi gih dan hi na. Hia chu hitia, hichi ti lou a chu lampi dang um lou hi. Hia chu ani kisei jing ahin, Pathen thu, Pathen toh kihou mi nahi uva ahile, na umchan na khanchan, nama pen u min asia jongle, thu hat uvin ti chu kihil jing ahin. Ahia chu, ahung thu hat ji vang ma ko, thil a bu thi ho ei ji va ho, kitim lou ji lou chu. Kisia lou ji lou. Amaho ko te chun na tua then chiang ham kiti du na. Tabang ko yung. Um chim thei lou na. Ta le hon. Palal, tulai hi nang koma ngaina khat nan dong kati. GMFDI dia jong ka pom poi. Sun neo ho loi, Demlal ho jong ka pom dih poi, ka support dih poi. Ahinla hichu hi mo vet vet ding hi, ipi bola mi na dem dem ham ti ho loi hi, ipi seipi diu a pha ham, nang a kon jong chu loi hi, khatvei, na gel dan hin jasah jat na jong kipa min ti. Hiti chu ahile, eiho hin akidem hilou chu theng ta. Correction kiti hilou chu na. Dem kiti va ti ma le, thil khat chu ei sanga bol thei hiam, aphat hiam kidem u ma. Amaho chu adihlou a kidem u. Ahung kipan u, abul chu dihlou chu, Lord Shiva ahung kipan chu. Kong ahung kipan chu, hiche masanga thil kholam ko ni e. Hichu, hichu. Nati la. Ahi. Ahile, a robot hung kijong le le, jong khu, a style jong khu, phatai ve nai le, angai nai lou chu. Pathen kipuna style lou chu, mi khat hung kijong le le, kili le le. Sila bu mo mo. Pa bai. Ahile hichu loi tua hi, nang mudan a hi, adinmun u hi. Adinmun hi, kichen tah chun imu chen soh kei uvin tulai dinmun u hi. Ahile, Chingkhulam kiti nu hi, ajum huhna dinga hi tua hi, a policy itobang hi ahin gong kit dem ti hi, nangma mudan khat hin sei ti, itobang mong mong kigong ham tua hi. Ama hi, a policy chu, het ga sei sei chu ahi jongle. Mi ama chu lekha helou, lekha simlou, Bible jillou ahi vanga khu, hitobang tactic hi thiam ahi chu. Program and policy thiam ahi chu. Ahile na palal. Nampi jouse ahin kikai khom a. Doctor Hedin ahin kikai khom a. Ama ahin bek chu ahin kikai khom a. Phatah a pan khu. Chu khu lhagao thu talou chu. Ahe ni chu aman. Hiche kana toh a khat le hung kisulu, hung kipeh bu thei ti phat na hung kile chu. A policy khu ipi ham tile ama hi, tahi boi hita chu. Ti toh, angaito toh bang talou, ti ta. Tahi, koima hung eu doh lou ta, nang Sun Neo nei le, nang toh Mo nei le, kah la pastor dang dang ho, ahilou le YouTube neo neo evangelist mi tamtah hung eu doh ta chu. Moreh lang pa khat hung eu doh ta chu. Tua khu ama hi, jan jong imu thei talou. Ka flop ni tai ti ko ti he. Ni ko ni, abal ti te he to. Apa ti lo da lo ko ta. Amen, amen, hallelujah, alam lam wa hu. MC sana bol. Tua lam hu, na sei chu di chu. Tua lam pen ko i ba tai le pi ha. Kitil me ti da na. Kitil me. Kimo le mo kiham bol lou tina ahi ding e. Ong sei da. Ahivang a khu, thil khat vang magnet tabang khu, item khat vang khu na. Asuhat thei lou ma ke, ni ti tem ti le. Mi pengthah ding ta, Pathen he a lungmonna nei chun. America a um lou, hoilai a um. Kei jong 1992 a ka pengthah e va chu West Bengal kati bang le, Delhi kati bang le, Rajasthan kati, hoiya kati le, Rajasthan kati, bus a kati le, ka chang a keima ka kipah thei chu. Na, Pathen ei ngailut mo chu hoilai a jong kipah chu, gamla a jong kipah, i chang a jong kipah. Amaho khu, yem hi dai da lou le kichai ta. Chiva khu alut lou le, ipi ham. Him jiu. Chiva khu jiu le. Chiva khu jiu le. Number 4 khat kikap hon a, kikap ting le him ji ta. Angui ji ta ba, angui ji, ahung doh la ngai ngai. Thinglhang langa ngai le pa la gu kisui chu la na ga dunga. Tama gu a sui va, an ke va la nga hung kipul la la, tama hoi bo, tama. Ada la ka, ai chu ne ne ti pem ti le. Ka hung a kei khop le lhagao um poi. Ka kipah poi, halna ka chang poi. Ne. Yem hi da ya tia Tuibong a kona hung pa, ahilou le Liangnom a kona hung pa, Ensonggel a kona hung pa, a khu chi kilometer khat lam khat ka jong, ya khu lai ti le lhagao um lai, langa ti le lhagao lam lou chu. Chi la lhagao doi, chi la lhagao bai lou. Chi la lhagao bai lou. Pathen chu mun jouse a um ti le, God is everywhere, God is omnipotent kiti ti la. Amaho kilometer khat jong, chi bulam lei tol ka chu. Feet 30 ka kivei den u chu lhagao u. A Pathen pa u. A ban chal chal. Ei poi pa lal. Masanga nani sei jep jep ji Punjab ham UP ham am lai a doi jil dan thu themkhat ne no chu themkhat neo cha chang siam ti dom tia ding. Ama hi kan ha tahsan lou na chu. I cho tham te lou chu. Ama spell kum 20 masanga ti i sei sa jong la sa kisei lou sing ka na. Kum 20 masang chun Punjab a kan um in. Punjab a kan lai chun Christian kahi jin houbung jong kanei in, believer houbung member 30 lang kanei. Okay. 30 anei a nam kei talou chu. Kolgam a sepai ho chu kum khat, kum ni, kum thum a lum thei lou chu hoilai jong le. Kei jong sepai la kam chu. Khat tena kum thum, kum li va um thei. Ahivang a ka talent chu kichuna ahi teng le family vang da. Kum thum kum li a houbung member 40, 30, 40 nei thei chu. Kum 30 a jong houbung khat imu lou le jong. Ne. Isi kam lai chun ipi tam iti a le. Ka umna te chun, building a ka umna te chun, Christian kahi in ka pipe chu at te. Ka tui pipe at te. Ka lungam in ka tao a le. Ti building a um jong chu tui chu atan tai. Ka tui hung talou. Anei teng long be san tui siam mo chu aga kou va le, ateu le feet 500 jong tui um poi. Feet 500 jong tui um lou phat le vai nga to anung che ta ve. Anei nu chun ahung in ai poi. Pathen nu, tin khulam, tin khulot. आप परमेश्वर का आदमी है, आप हमारे लिए प्रार्थना करो, हम लोग का पानी खत्म हो गया, मैडम। हम लोग का tui hon ko ma ko na hung kikhol a ko ma mi se a ke ni. Hitabang thusoh chu kum 20 masa amai le, news jouse TV a kan jama chu flash kibol ta chu la. Mi jong aga visit diu ta chu la. Koi ham pa salam khat ame evidence ame. Ai chu ko ma to wan, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Ai la Punjab ta va. Tui, feet 500 noiya tui umlou chu hung kikap doh thei le, es kumun nom tua hui bola vela le. Tao doh. Doctor le ni min, keiman ke nai, ta le kha ka suni Pathen o hi dan a chu 200% ka tahsan e tel, ajo dan a chu 200%. Ai, mo, mo nge. Ai, pu e, ti yau la ma ate. Mose jong, sungpi a tui a ti lo ti la. Mose tui a ti, ha? Tin ko la min ti mo la chu, kan ja ma tu tui a ti lo jong jong. Mose Bible a ahung pansatna jiu jong i vet ti ngai le, nuijat um ji mo mong chu. Ti chu kha ri a. Ani na, ani na tin sei kit. In sei. UP a ka um lai in, RSS chon i pu uvin. Sadhu Chandra Singh a le na u kol a ti i le la. Sadhu Chandra Singh kol a ti i le la le. Pathen in ei hu le. Sadhu Chandra Singh history hi sim a le. Khat ni vang ti le na ti. Tibet na tin, a thiam, a ngam, hung nung ta lo. A keng khulung kinung mu ta lo. Ya. Elijah, Enoch banga chu Pathen a hinga la ham. Ahilou le mi polo na tha gamla pai mam kihe ta lo ti. Chin kulam lo, hoilai a koi, hoilai a chu a gam uva koi se na hi ti history a chu sim doh a. Sadhu Chandra Singh UP a kol a kile la, ma sa kile la ham. Ati la, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. A um dan chu, Sadhu Sundar Singh chu, Tibet a gam mang hita chu. Ahile chu, Tibet a UP a ei kison lai, ama kison lai, numa ei kison lai ti kit dan chu na. Ati kit dan chu. Nal thei mo mo nge. Crore ele palal i khat jong ani sei jap jiu a chi ta ta ham. Tiffin khat na crore khat lang ka mu e ti khat ani sei jiu a. Chu ani ho ka hol doh e, ani ho ka hol doh e ka le pi a tiu a ta ta ham chi. YouTube ma ta ma na sei. Tua sei YouTube ma ka sa ki pat tu. Oh, chong YouTube ma ni sei sa na. YouTube ma sei sa na, tua ka sei YouTube ma sei sa na tu. Okay, okay. Oh, kum ni, kum thum lang ka. Hiche ma na sei. Tiffin khat nan crore khat val a na um. Ai ki sum tu kalan. Ka nung pe go le officer no to het pha nen la ling a go ka luk lo na. Hiche lai le mi pho sa na het pha tu la pi le tu hoilai ge lam ka chom lu le. Ama chu ka pi. Tiffin a chu koi angol hi a, 500 val jong koiman akoi lou chu. Crore khat kiti chu, chakhao pi ding sa khat a pu ding chu, upu jong le top top se di chu, crore khat chu. Sum chu mai hi lou. Ei pi bol a chu sum chu tiffin a ki ang ham lungdon tai chu na. Lakh 5 khu, lakh 5 ho khu, sakhao a pu jong le, ai, aga gi bou chu, lakh 5 cash ho hi khu. Crore khat kiti chu, lenga kipu lou, kipu lou le, koi tiffin a crore khat ki ang lou. Tiffin kiti khu kong chu, chapang class 2, class 3 hon bou, tiffin a pu chu. Ale no jong, tiffin kiti. High school chu lai kiti. Tua crore khat hiang pa chu, ti mo mo mo, newspaper jong chu, ila chu chu mi ana. Ale hiang chu ne, kiti jong chu chu mi. Crore khat tiffin chunga kihen. Ai nang ta le. Leiset chunga akidang ai vang angai ho tin. Mi kita ahi, tin kula mi amen, hallelujah, crore khat jong tin. Mere inam ka. Ke e inam. Athusei ho tahsan thei ahi thei lou dan le, um lou tah tah thil asei dan chu tu chunga sermon jou in ahin seidoh pen jong chu na, sepai chungchang jong chu. Chong chu het thei khop se dei ta, tahsan thei ding um lou dan chu thil ahi mong mong in. Hia chu i vet ding a le, amut menga khu mong mong hi vang chu kichen ta vang kilang ahi. Sermon asei jong tin sei dang na, asei sa jong. Kihin kan da kan ai, ka pau hi sepai ahin. Ama hi sepai ama chu um hi chu na. Ai chu UP tam tai ya bom kan. Ahile, ama le sei chu women welfare la. Monin phata hi tin ta chu jong le keima chu mon. Hi chu hi tin ya sei kit chu. Women welfare la chun ka CO pau in direct instructor eipe, security eipe, halo la kha eight val eipe, Pathen na ka to nom ya kan da. Atin ta chu CO pa jong khun security hi thingnoi ni la am lo ani. Ahile, tua kum 20 masang chu aloi pa khun 5000 jong lo lo di chu. CO pa hi 50000 jong lo nai lo di chu. Amani bola lakh khat lo, lakh khat lo. Lakh khat chu ka loi ta sei mong mong na. Amen, amen, hallelujah, ti ba. Ai thei poi, kei jong sepai la um pen, ka naote ka sut ka sang ama sepai tam ta me. Sepai ho ka lang pi a, Kashmir lang family le lu thei lo. Quarter um thei lo. West Bengal MP, MP anum lai hoi pa len. Kum thum hin kichon le ta. Assam Regiment ho na. Assam Rifle ho chu um. Assam Regiment ho ta. Ahivang ama khu ipi ham khat lang hi leu kilom a. Khuti jong le, Women Welfare kiti chu CO pa le ajinun kum khat le abana khana pi u bong chu. Hiva chu director, instructor kitan ho kipi le ning chu vanal ho abung bung khai jong. Ahivang chu jania mi khat in thu asei kit na kum 30 sepai kana pan ka pension in. Chinkholam in, Chinkholam asei a, Women Welfare instructor apan chu, oh, min ajani dan u, sap sap ati, madam madam ati, ati kit in chu la. Hijeh a, ama noiya, GM chu pon tahsan jouse khu. Sepai jong, sepai lou jong, kihing mong. Chuti mong mong pot. Chinkholam asei jouse khu aman. Thingphung jong song e ti le hi, ti lu song jong ching e ti le ti ding ahi. Hi khuti ding a um dan ta chu tua hi. Tua chi sepai chungchang asei pen jong chu, Pu NG Sitlhou, Colonel Sitlhou pa toh kihoulimna a chu asei in. Thil hithei lou beh ngen asei e ti, na man. Chin ta hi. Mi si le pha le gam sunga jong mi sepai officer len tah tah pension mi dimset tho hin na. Min thil um dan chu ahet soh kei tho hin. Hia chu i vet ding a le. Ahi tua thei kam lang thil lam ka sei soh kei. Siliguri a Lieutenant General ma, kei umna company Major General ma. Abon a sepai BSF jong la um, army jong la dimset ala a kam bou. Hichu, hichu. Ahivang ahile, ka sei kei hi. Ken ama khun nan was with ten ham te. Apen a pen a ya ta na mo mo te pen ta lam. Ama khu ka ngoh ta mon. A confidence level khun nasa behseh a nuia to. Confident tah thu sei le. Mi ei mi sung chun he chula mi ngol kitam chu. Tap khum phung le leitul khel bu lou lhu bu neo cha nei kitam chu. Na. A lhu ke hung lou mi kitam chu. Si le pa le Kangpokpi khela khu um nalai tem ti sei thei mi kitam nalai chu eiho lah hi na. Hiche tabang hi ahi mi ho, ala chi ho tabang lah ngen a thu an sei ahile, an kilhim ngol jah jah chung ding dan ahi. Ahile tua jong, jah jah mi tamtah an seidoh tan. GMFDI ministry jong kipat til a pat na ama toh na ni tong khom a ipi ham. Akitoh khompi thei hilou dan, ego nei dan, proud kiletsahna nei dan ho na. Chuti tah le sum le pai a buina tamtah nei dan ho, ahin seidoh soh kei tauvin. Hichu hoi kati dinga chu na sei dan hile, jumna kham hita ahin. Ahivang ama hi jum kit lou a, na sei ma chu, analvas buitan tabang, ti ding khat a chu ahi. Ama hi analvas buitan. Chule, ka khu, koma chu Thangmang kiti khat ana mana. Thang tila, keiho, leo jep lai kong bul han ti. Thangmang chun, hita sei chu. Ato, ka leo ka sei le ti jong kong tahsan ni. Ka leo ka sei sei la ti ti le kong tahsan. Ama khun, ahilou beh kha ko sei, asei a. Ajo jo la khun tahsan dan a. Ama la ma u hem dan a. Ahile, palal, Kachin training jong kani chai a ti khu lai pi thu ni. Kachin training ka chai in, ka sali la ngai jong ka pe la lam sa lam, lam langa, a kipel jeng a ta, mi hoi do le le, Moreh jong apha poi ti lou ma ka lung jong de jong ko. Moreh jong apha poi. Moreh jong apha poi. Ana sa thei bo bo nge. Kachin training chai, chai hi pasal jong mi, adan ti mi 50 ti jong le mi 10, ahat ta le 50% mi 25 ajo. Numei Kachin training a chai pu kita te jong kati. Kei ka lou, um lou. Pasal in jong lou lou, tu numei hoi nang, Chinkholam cha, a kiwa cha, ama chang a ti tu. Ahile tua khu, aum chan a thusei a la sa, ana toh a thilbol u khu, Kachin training khat chai mo mo, hi na mo mo khat na mudoh um thei am le tua khu. Tua na toh khu, Kachin training bol ho sanga fu jo ta khu la. Chuti kit di. Kum kum ta crorepati kai a, Thar gari kichoh a, farm lei parisom kichoh a. Nisim pa lal tia amit bul bot bot jeng a. Ani ani mo ko la be yo pa. Lal Thanhola yinu sanga fu jo ta ho la. Lal Thanhola. Tilaya, Chinkholam chu in bhara khat um a, gong si si na, kiphet lama hu dunga tau tau a, ka ko ti do la hoi nu ko ma si le, Kuki chate la i hil diam boi chu to to chu. A to ni. Amo sei vang i lo chu na. Amo 100%, 200% sure le jama. Ahi, ahung kitat na pa khu na. Adih lou ya khu. Ama koma ka ti ho jouse khun amen, amen ti phat uva khu. Atua lamkai jouse, nampi lamkai jouse, tai to pha, abol thi jouse, ya lamkai kito pha le, ei jouse hi jo. Ka ti lou a um nan ju ka ti. Ahi mong mong e. Mi ama khu abu si ta khu ya. Ama khu mi le sona kichai ni ta khu, apia kala ni ta khu. Hichu, hichu. Ani a go tamtah ho hi vet ding ahile vang chu, isei jong, isei jing ta ve, ve la sei jong anam pon. Ahinla ama le ama kigel lou thei le chun pha ahi. Masa jong boncha ni kisei su, kisei lou te vang chu kinei ta lou hi na pa lal thing ta sei ni chu. Hoi te ke cha, chu hi a kihet doh thei ahile vang chu. Ahile ipi ti dan a chu, khubang silom lom a, khubang silom lom a, mitmu chang thei liu ta hi ta khu smart GMFDI, ahilou le material position, houna hi ta ta ipi ta ta boncha ke hi ta khu alon jeng jung lai ta hi. Ama hin, ama min pha ho le, ama hin seise ho, ti ding ham ho hi. Kei ei seise ho, sum hol nga nei boi tia, ahi ngo le le kit ho, i vet ding ahile. Mi ja um ta le kida um ta ka le he palal. Nangin ahi thei le gangchal in, hiche smart GMFDI ahin phudoh. 2023 a pat a Koubru Shiva hin kailut a, thilha hin kailut a, thu hin kiphonsah pat a. Asum le pai mu dan mong mong, a income mu dan mong mong na het het hin sei tim na palal. A income mu dan ta chu, neo ka chu ke na na. Khatvei jong hi, hoilai group khat na donation kibol ka mu to. Ka la donation kibol ta ja la na ka mu to. 50,000, 60,000 to lo. Na. Chule, akihel louva kah la, mi ja lam khat ho hi, officer len tah tah ho, ahile business ho jong hi, kimkhat ho hin, soma khat ahung ang pe talou. Ama khu direct a pe u. Aji pen toh kina lou ana. Hinkho mang tam tam. Ahile numei ja lam khat khu aji te toh hinkho mang khom thei talou. Thani ham na tum tang ta lou. Ama achate le, "He nu, he nu, nang na ka te bo ta ka nung lo." Broken family tam tam. Chi khu ipi jeh ham tile, asum ija lam khat khu, sel ija lam khat khu, chi khu la le, athot jeh u, dan a kisei. Soma khat ki. Palal na. Hitabanga ding, hitabanga mu thei changa society sung scam bol khat, fraudster tabanga hitabanga, Pathen min pana, spiritualist min pana hitabanga sum le income loi lut nu um chan hi kichen jeng jong kha mu thei ma, ipi ti dan a, a mipi ho hin hita hi chu hi hethem la tahsan jeng jong thei a, kilhem lhem thei ve den. Chu hi ahi kit le. Alangkhat a khu ken chonpu Chinkholot hi koi mo le. Chinkholot koi mo le. Alungjui ho koi. Yes. Le ta pastor kiti ho na. Pune a BD jil ho jong um chu. Doctorate jong um ahi chu. Lekha a. Ahilou le pastor li langa upa jong um u khu. Ahi chu loi khun. Chinkholot langkhat a chu ministry bol ding kiti mi khat chu mi pengthah ahi ding. Bible hetna knowledge nei mi. Chinkholot in Bible jong helou. Pengthah jong helou, disciple ministry bol khu. Aman disciple ministry abol, tahsa disciple ministry abol khu. Lhagao a disciple ho kalut phat na khu bol. Na. Tahsa disciple ho um na chu lhagao a disciple ho um. Ava nu jong disciple chu lhagao a. Disciple jouse a u to phat uva khu aman chance ana. Ahile Bible kajil le pastor kahi, upa kahi tia hung lut uva, Chinkholot sese angai kit uva, Chinkholot in Pathen in gu jong asol in, Adam le Eve hetsah tah amen, amen ti thei. Bible khel in, Pathen in Bible khel in na atong thei e, atiu amen, amen, atiu. Pathen in asemsa Satan jong amang thei le amen, amen, atiu. Pathen in Job jong chu Satan alhep seh tin amen, amen ati. Asei jouse amen, amen ati. Ahile Abraham in jong chun Moria lhanga, Paul jong ne ti lo. Moria lhanga Pathen in maicham asem seh, ya bi ya mi se nang sem ding ati. Solchah Paul jong chu Pathen in, amaho an ko la kiphonsah ati. Ajo jong le Mose jong an kiphonsah diu. Elijah jong an kailhah diu, kailhah thei thei an kailhah diu, hung kichai diu ta. Adih. Ahile na Palal, nang worker khat jong nahi in. Pu Peter Ngamsei ho le, koi koi ham ho loi, Nu Nemboi kiti ho loi, ko chi talou dan ham masanga chu, amai la ho lam le le dan kamu. Nang nahet dan a chi hei chi talou ham cho loi. Kei jong kamu kha be chan, tu masanga chu Peter Ngamsei khat kamu le ana. Ama ya Nu Nem kiti ho loi ko. Adal jep dan e sa le ko. Chule, New Khoi kiti adal jep kiti ko, GMFDI chu atahsan lou. Tam ei lou ahile, two face nei puma hita ko kisel le leu ham, amo lou. Kim khat le sei le, ipi ham MLA te nom loi um in, ipi ham politically ipi ti ai na, kati la nom loi ti loi jong um uva na, la ti. MGC te lai la vang chu, kidang tah vang sa tho chu. Chu tabang lai lai hi tabang a, gel thupi lai lai hi tabang a thil ho na mun a lut jing hi gel ti ngai le na. Ipi a i gel na jong pang ding ang dei lou be thil khat tung ahi. Ahile, nangho West Bengal na umna sung uva hi Chingkhulam in alhep lha mi um am? Ei, aume, Siliguri a koma. Group ma jong athu kipost thei ta. Group ma jong, keihon group kanei u chu West Bengal, North Bengal a na. West Bengal, North Bengal, Sikkim, Nepal kiti a group kanei uva. Hiche va khu Chingkhulam pui post aphal lou. Ka post le ka kila u chu. Lamka la phal lou. Atahsan na lam khat um a chu. Chule Siliguri a kona jong Chingkhulam koma hung jong um u. Yes. Ahung lut jong khat le chu kaya in tin ahile ipi ham athu kona Siliguri a kona mi hung e tu na. Ahile, khatvei in lang kahung a chu, nupi khat kamu ta ba chu. Hepa, hepa, ita nang amo ta. Kati, ni ni thum kai ta ho, tui bunga kibuan na. Ahile, mun khat a kati, kakitin sa ye kamu le. Ahi chi atahsan ho, khu ken phat a ti ching kana bol he na. Amin vang kisei dan tin, hijongle, hiche jail khat a lut ho khu, ipi ham, ipi vote throw kiti tabang na. Vote throw ni ape tabang chu. Ti mo kai ro. So. Ahile, khat Pathen thu sei jongle, Bible sei jongle, asno, Pathen natong ne anon Bible ne het uva ti vanga, lut thei talou. Pathen in bolmo nei poi ta pang tho thu. Akil si de ta. Pele, pele. Vannoi pumpin chulai muna Pathen kiphong ni ahet soh kei diu ahi tin. West Bengal a kol ho chun Pathen kiphong tai ti het tabang Christian ho chun. Ai, kol ho e, anai sai ve. Ahin ma, ahin ma i husa na ja nang um na la kol ho chun i husa na. Ahivanga na, Sonphu. Chinkholam dan na toh khu West Bengal kol la kibol hen lang hile. Houbung member kum thum kai 10,000 beh mu mai ti. Khuti di chu ka tahsan tho chu kin. Kol ho ni chu ho le mu chu. Na. Atah he lang bol tu jong le. Ka o do ka ti bu man lang. Hile, khat dam man lang la, khu chunga hung tu. Ai chu, ai chu ga ti dinga, Palal. Ai chu ga ti dinga, a kol ho vet nom lui lui dinga, ta thil kidang ta jong ngai ta. Ai ya, thil yo yi khu mi ama na bol thu ngai ya. Alam kala ti la doi la kau ki ya ko. Doi le kau tu mo chu kiya ko, akijong kau. Ama ni. Kol la chu mi lhep theina dinga chu talent jong ngai jep chu. A kol ho mama ko met ho na na. Akipuisa ho na na. Ama ni kivan lou chu. Hoi la mo lou ne. Na chu. A kol ho lam ka school student ho loi. Au, ati ho jong, koi va, ai ga va nai le, ipi ham khat le kiva tao pe adam ho jong ko, am lou le na ki, na. Ai le, mi khat in aga pui va le, alhun va pa na, hung kipe hing kiti tabang na. Alhun masang ai ma te lou, kini klom ko ma lhun va le, hung kipe hing. Hung ngol hing. Kiti jong ngai ngai lou chu, alhun kha abol thu kha lum je la. Joya ti ko, ka kilim ngol lou la mo. Ai le, Palal, ajipa hui pi lo mo, mo nga asi se jong kija lo, pha se jong kija lo, ai ta ham me thip ba jing wa. Na ja thei a? Ka ja, ka ja. Numei kiti thai ne lou kiti ho chu. Ahi ti mo. Ahi. Ahi na se jouse. Tua ka he dinga mo chu muri na se bo mo chu. Inspector, Women Welfare la, CO pa Inspector A pin, security pin, alo la, kalo la, kalo la, tia chu, apao koma si la, apao pho le, bola apao pho lo wa, amen, amen, ti ti. Ti cha. Mun ma si nga kin ka si nga ni. Eh? So si na yo kin ta pao pho. Di cha, di cha. Apao kit be chu, na ji chu nang na pho ria, nang na kit be na le, kun ni lo, kun na me kit lo. Yes, yes. Mo, mo. Nang kun na mi na ni. Koi pho ta sang a, koi pho ta sang a, achanu jong anong he ti lo. Achanu anong he ti da. Anu to na kit na ni hon bo ko la. Oi, mo, mo. Ina ko no si. Nang ina sei ngai lou, mo ina sei ngai lou, ai poi. Helam, na sei chu di poi. Kei sepai kahin, kei maiya nan thibin. Na mel si be, kini chu na. Ichu la, ichu la. Ai, bola ma, ti ti. Ahi me ma, sepai khat kiti chun. Gamsunga sepai officer pension chu aja di chu. Na. Hi, hi, hi. Mo, mo di chu. Na. Adan ta chu sepai mei mei ho hi officer ho ina. Hi chu, hi chu, hi chu. Sidu ya ong ka sopi ho. Lieutenant Colonel uma, Major uma, Colonel uma, i sopi ho ma ma, sepai uma, ti mo ti ngam lou ti. Kin ka puya ka so. In langa chu, khu chunga um nan ti na, veng chunga. Amo sepai da, sepai officer ka sepai na ti lou. Sepai mai mai ka sepai officer la mo ti. Respect kipe chu, ama ni area ko to ni ya na. Dan ka to ni chu. Ei chu, in lo a chu. Ai wa ken ka pui chu. Ka chu te. Kone, kone lo ka nung di ta pui chu. Hung yong ken ka pui ang. Ai wa ama o hi na chu. Nom lo chu. Ai pui dan le chu. Ka nung nang di. Ai le chin kula min officer ko to la ka ni ti ti ti. Angai lo. Sepai pang, sepai, mi khat sepai pan na dinga chu thei ajo ngai, medical ajo ngai, ako training ngai. Class 10 certificate ajo ngai. Ama ABC he pun ta. Anu me le sepai kila lo wa kum 10 ni ta. Tua vang nu me pa sepai kila ta. Kila pan ta. Sepai kila pan ta. Ina nga Instructor ba lak alo ding ta ngai nan. Kile ajo khat in sei kin o. Puimun Lengpan. Puimun Lengpan. Ka kome kin asin. Vacha ni hung leng ding. Don le chunga hung tou ding. Anui chu na lei ai le. Sana tum khat na mu ding. Manipur sanga lian thuma man tam lo. Hiche phat chun kei jong cameraman khat ka pui in. Asina don le ka tia le. Vacha ni ahung leng in. Don le chunga. Atou pa ni cameraman pa chu ka kap sa. Ahile ama chun BCM. Thangneo nei pi na. Ka he Thangneo chu kom ke. Pastor Thangneo vang lo le kom. Chapang a koi ho pui ham. Thangneo nei pi te ka da le. Abana. Kia cha ka nei pi te ka da le. Athum nei. Ano khat nei pi na ti. Ka long in. Satan, nang lhep thei kahi poi. Nang sana ka dei poi. Kei Pathen na tong kai tak ka long a kan sang thei na. Don na noiya, don na noiya sana chu, len le ang na guli ti karwa hin. Tuibong a, Tuibong mai mai a, Bengnom Tuibong a in mun a crore khat man ta. Ata ta jong le in mun khat jong kichoro lou di chu. Ai chu ama, Manipur sanga lian thuma man tam le, lian thuma man tam le chu. Truck len tah khat sana kipui jong le Manipur kithoi u ding. Ahi ding bep sui chu. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Example, sana man tam na chu ti hi le, ti na na mua. Fa yan jong hi chong mai ma, mai a man tam. Amen vang sei ka ti. Sen ni chu. Ki hoi man alak lang nei chu. Ahivanga hiche guli ti khat. Dol na jong chu dol kiti jong le ipi dol ham, eiho dol chu len lou chu la. Phung bul ho, bul phung tam u bul len hi ana. Khat e ke jong kai lou. Hiche noiya chu sana um lou. Vacha ni hung leng ding, huimul leng pa ni ne lai. A thilha te to keu, keu, keu jong ngol lou ta. Angol che che ta ho. Angol che che ta ho. Ama jong huimul leng nu e. Ele chi sana chu mu ta ba. Abin Thangneo ni pen ta nom lou, a kial ta kan ta nom lou, a no ba ta nom lou. Nang olhep ding kai poi, kei Pathen natong kei, sum kadei poi ta kan da ai. Akoma to ta a, as evangelist ta phale, sana tum jong an da la Pathen, dan ti da Pathen na to ai. Hiche video a ni tong, ka yo ka sei da, video a ni. Umdan chu. Evangelist nu chun sana tum kisan jong an dalha Pathen a dinga kineosah ta na, pai ti kit tam ta chu. Service dala khat vala lou an dalha, sana tum jong adalha kit. Atua kum thum ka thal gari kitoh da. Asei le, farm le jong pari som lang le kiva in sang som ni san. Hei ka le chama hun. Video si. Ama si na. A Thar cho chu tu kum itare, last year ti tare. Tu kum last year. Thar. Last year. Ai to kum in gi ma pi to. Thar man chu showroom a 17 lakh. Gari dang chu min a pe ta Thar chu tulai hung so ta ana lai to, ama dang chu dana la. 17 lakh tiu man dia ma palal Thar Roxx ho chu 35 lang he tiu lo. Ano, kai po, ama li ba. Thar Roxx chu ma man tam bo chu men. 17 lakh ka kipan jong mana chu. 35 ka 25 vel hoi dia ka he chu kin. Gari man ho chu ni nong he chin lo mai te yo le man mang tam na. Hichu kun ka pe he ti jong chu. Mi ka chu hao na hao, Ambani lo le Thar Roxx ho chu mi ji ma pe lo. Ahi thei poi, ahi thei poi, ahi thei lo. Asi sa lo le, asi sa lo ang kai, angai nai lo chu. Ahi mi ma ve to mo. Ahi mi ma ve to mo. A assets ho jouse, ahin khol do jo dan le, sum le pai, ahin chom dan ho chu ve ta la, crore, crore lang hi ta chu, chilai chu aman. Vei lai chu ipi Thar Roxx koi kuma present a ga la la kit dem. Ahi thei lo. Hia chu, hicho tabang kin abon a bol thuin de kati chu. Generator le ko lakh get man, lakh get val man chu. A generator ko. Mizoram a ko nan po ya. A generator mai mai lo ipi tam, atu ho na. A bok ipi tam te ni jam to yo ko lakh ya la mo to ki. Tam tam sa nong ngai thil tam ta. Thar Roxx ho na palal. Ngai tu mo to sum transaction ho ya chi ham jong i vet thei diu. Aban ta le. Case a pi ham tio jong. Abon a chu sei do ngamai le kichi sa di chu min gift a ipi ti ai le. Ni khat nia chu ka pastor te ho, ele lo koi ko hem ho chun. Kipana maicham a sem ting vai le, hicho hi chilai muna kona kicho, hicho hi chilai muna kona kicho, kini chilai muna kona chi ka nei to. Transparent than amin thil a sei thei chu. Na. Tua chi chu um lo chu, chu chi thei mong mong lo chu, chilai muna chu. Nia chu i vet ti ngai le. Ni nei pi ve. Kangpokpi langa kona ana police officer len ta hari ma pe na la. Koi ham Thar Roxx pi chu. Koi ham Thar Roxx pi chu comment a in sei vo. Comment, viewer ho jousen comment a in sei vin lang. Koi ham Thar Roxx free gift a ipi mo mo tho chu. A statement u, a bank statement u i check u ngai ham. Ai chu. A koma hon chu le na. Kimu kha la vang ke ri a condition ko. Ata ali ma kimu ai ke lu no kon thei no mo le he tu ya ke lu no kan ni sei sa driver lam ke lu ko le tang ni sei to lam. Masanga chu ni si jing ka ni la hi inbox a mo message kimu pa ho ke lun ko message i tek khum no le ve mo mong ta lo view mo mong ta lo hi ta hom ta la. A kichai ja chu, a kilim ngol ja chu. He palal, tilou nom chan hi kisei sei jong le sei ding tam ding, kisei ni lum kei thei hin, a chaina ding a ipi thukhum khan le viewer ho het dinga poimo na nei le hin sei o khat ding. A chaina ka sei nom chu hile. Eiho, Kuki te kiti le na. Eiho nam mite hi, i vet nai le, i Pathen hou hi dihlou hi chu. Ipi ham khat, hoilam ham khat a lut thei ham, tam thil kidang medical ham khat i vet. Ahile, tua ma a ti ho khu i vet nai le, ken jua ka sei ma, ta tin khulam ka ngo. A ti ho khu. Pastor ho khu koi houbung ham. Ahile, pastor upa ho ti ho khu, ka vet nai le. Houbung sunga kona man thei lou, mission a kona um thei lou ho. Tohna kiti nei lou ho ngai. Ahile, houbung member ho jong khu, khosunga a pon tho gige le lou. Mi peng ka pengthah ding te le tia, mi pengthah ding te lou va ho ti le. Man thei lou jouse khu tu na. Ahivang amaho le sei kit le va le, Pakai Jesu jong ahung lai chun, Beelzebul le tu koiman atahsan pouve. Iti sei la mo khu, ipi ham, te so ni pi, ham khat akithoi le kho te tu ya na. Iti kisei le. Ahivanga eiho, i kiven phat na ding te nu, ipi ham te le. Bible pansa, Pathen thu pansa vang. Amen. Timothy bung 1, Timothy, First Timothy bung 4 chang 1 na chu, ni nunung lam le tahsan chate hung lhasam intin, thilha thilha hung lunglut diu ahi, na. Ti ho hi, eihon, ti hi i ti pe diu, chule amaho khu ipi sei ham tile, Pathen Satan chun kingailutna asei poi. Pengthah thu asei poi. Satan chun ma Satan kei le tia le na tahsan diu ham. Nga hi i met ding phat le na, chun pu. Nga i met ding phat le nga koi khu, koi le chun nga nei le, ta tangtel le koi le tangtel koi le nei phat ti ma ne. Satan jong to ta ta la hi tu. Yes. Pathen thu mangcha a hung le pau khu ahet lou. Ahi e, chule, ahi e. Thusim neo khat in sei leng. Ti lai a chu, eiho langva lu, looking glass khat um chu na. Looking glass hi ti lai a chu, ana kimang lou chu kum 500 masang ham, kum 1000 masang ham kahe poi. Mi khat pa in bazar a che le looking glass amu ta. Looking glass amu phat chun, avet nai le ama lim kim lon le, mi mel hoi jong hi a. Hoi kisa behseh in, tan kichu a, ai nai le pia a koi. Ko le le ko ba. Ale, aloi nu chun, i kilom lom a ka jipa le ta, abol am ta. Ama umlou kah chu aga vet kit nai le, ama lim kimu kit tai. Mo kate, ka loipa in nungah hoi tah hoi tai koi a, gua vet vet tai tia. Nupa kitoh tai, ka ni la, lum tai in ko ma hon chung kila hon tai. Okay. In piang thei hon ta lou na. Ale ansa a, tehse pu chun, kate, tate ni, i kilom lom a tai le kila alam. Nangni nupa kitoh ti a, khosunga ni a kitoh pen, insung nom pen a in ko mang va, i kilom a nei kilom lom an tam, adih thei tapoi. Tate ni, ate anu vin, api ti lam. Ai poi, hepa. Ka pau hin, nungah khat, dongma nin agun ave ve ye. Iti ne hena mati le. Alel sunga ame. Alel sunga chu kala. Akala ame. Langva chu. Mo kate, tate ni, bolan tehse pu khat hai. Ne. Tehse pu khat ni bo me, pa ti le kin a lam ti ti dan hai. Eiho, Lian ga kiphong pa, Robert Buchi pa khu chia tiu tiu. Ne. Amaho khun, khat nu na vet le nungah hoitah mu, khat pa na ve le pasal hoitah kimu, Pathen a kivet, imu dan u kibang lou. Yes, yes, exactly. Na. Athu mu cha amu dan u kibang lou, tam kile, Bible ahet lou. Kei hi PC ke Bible 300 val kasim nai le, 400 val kasim, kasim tai ta Pathen o dan u. Itia Pathen o ni ati lam ke. Bible kasim ni atu kahe ni na. Pathen o hilou, iti Pathen o hi. Yes, yes. Nang Bible kasim lou ya tu de lou. Bible a Pathen in ahung phat le mi sunga luna kiphong le le. Kahung phat le, pung ya la kong ni ta sei kham. Mose Pathen in Sinai mol a kihoupi a chu. Kahung mo kiham. Sinai mol a chu Pathen toh kihou ahi e. Israel ten jong, kakimutopi diu ve ta khat le kati uva thikam le te le ham. Ta tua na ho. Mo kate vannoi na kikha uva. Pakai. Ito na ba nam. Ahilou le. Kamsom kape lou le. Amen, amen. Gift na kiha u. Thinglhang a kachen lai chu youth club hon sport kibol a, gift kibol a, mithai chang kihon ta mo dong mo ho. Hiche pa chu tabang hi chabi kipe loi, van kot chabi kipe loi, mi sudam thei loi. Taona damsel ka pa, akimansah kit u. PAC hung kimansah. Thanglin thei, Pastor Thangneo le kimansah. Upa Mangneo le kimansah. Chinkholam koma ka. Kitu kibi yo. Gam hun kibi. Pathen in gift talent apeh chu koiman amansah ngai. Na kilo ha. Adi. Ai, thu ai tahsan te tahsan na ho hi. Bible hi um he nai he lou. Bible kihilna um lou. I het lou, i het lou behseh jeh chu Pathen thu suhmang na te ding ahi Diabol in ahung lhep u hin na. Hia chu leiset chunga mingol pen chu, alhep nop pen le mingol pen chu, GM Shaddai pen. Yes. Lele chu Satanic church jong koima cha jam lou. Judaism ma, jat chom chom ma, hou tamtah um chu le. Koima ni cha ti la. Amaho, Chinkholam ho me me GM Shaddai te cha mi la di poi chu la. Mi la di poi ti chan ma khu, loichal kina chu i ye ma le. Koi pa ma le, loichal kina, loichal chu. Aga, ama loichal jep lou ni khat pa ta ye ma la, loichal hat mo loi ti da na na. A di poi ta no, i di ma khu, amo hat che che na na um ki. A kigel dong ngai chu la na. Mi khat jong ju don khat jong ji pho le ju do che che ta bang koi dan chu. Ni. Na, na kiham bol tang a. A bol. Ya, amo khu jan le imu thei kin, chu ka vet nai. Chinkholam chin thu masanga lha khat ka imu poi ti chu. Ti ko pulung. Ai ba, KSU a khu ni vet na le, thilha chu kibol mo ai mu thei kin. Wow. Amo khu. Chule, a ti le tu ke lu yang khun, pung khat a pung ni ai, YouTube kan wa le ti. Doctor, jani mo kha lou piu chu. Doctor Hegi jong kai mu poi ti chu. Jan khu wa man ka si. Thilha hoi, thilha to kibol mo chu jan le mo lu. Yes. Ken jong mu mo. Ka khosung jong wa jong na ka jong chu wa. Thilha to wa tho ta bol jan ai mo, amo jan a ba. Amo, chule iyam khat, ngol kin that chet ya to mo hi. Abu lu de ta mo khat be to. Hilai hung dong to, mu mal lo to mo. Na pha e palal, sei be di na nei, na lai am, na nei lo ai li kha di tam. I kha te to, a kha pen ki hoi, Bible, based on the Bible, Bible a kipansa diu, Bible i sim diu, Pathen hi ki a kipong poi, tahsan wala pha pe amo. Kipa mong mong e. Thu poimo tamtah nan seidoh in, hetlou, jahkhah lou, thil tamtah nan seidoh in. Thil hou nu, kausi business bol nu, thil namkim hin jong lut nu. Leitol a, thil ngol a ngol ho loi hi, achonset nau, jing tah le Pathen douma abol nau hi, Pathen in mi chom chom a kona, tua hi aphun, aphun na. Pathen asuhmul pho, suhmul pho tan. Hiche mun jachat le jumna agel lou a, Pathen lam joh ahin bel theina diu tia, ngailutna jal a lhangphong tah a, mi jousen achonset nau, Pathen in aphondoh sah joh e tia, ilah soh kei ding chu Pakai min a itik nom nau ahi. Hiche lah chu tun ha Palal jong, Pa Lalboi, Pastor Lalboi, nasatah a West Bengal a ama jong, houna chan atong ahin, houbung tamtah Bengal puma, Pathen la chan atong ahin. Pathen la chan atoh, kitah tah toh, hijeh chun tunia hiche thil ana toh nau hi kichen tah hena, chuteng tah le hangsan tah a ama jong pan ana la a, hitia chu tuchan gei kileng lou hi la, hiche hi thilha hi, chilang panga hi Pathen thu hi tujoh a idin diu ahi tia hi ama jong alhangsap ding a. Hichu tunia thilha hon nasatah a athoh la lou ahin. Ahinla Palal in jong galjona anei jingin, tuchan gei a Christa galjona achang ding ahi ti chu tunia phondoh nom ahi. He Palal, kipa behseh nge tun la phat nei man piu o. Nang jong phat tah nei pang jing in lang, lhasam lou hi le nang phat nei pang jing in lang, kijat tutu kei hitiu o.